You are not hearing me. I know you are not hearing me. We have declared under the open heaven that these are the 3 nights of restoration. And this morning I'm waking up with this vision or dream. And then I'm asked where to deposit what I was already given by the enemy and I refused it. Are you hearing me? So, okay, fine. Now, when God is asking such a question, bringing this, is saying, which means there was an Ishmaeling agent. Kwagijima uIshmayeli. Are you getting me? When the right time came, another agent ran ahead, trying to take the glory of Jehovah God. And he said, "No, we shall stand and wait for the Lord." But right now, as we have declared, this is a season of restoration. And now the right angel and the messenger is coming from the house of God. Is not coming from the house of Ishmael. Because at that time it was the house of Ishmael that was giving me money. But now the house of God is showing somebody from the. Oh, come on now, Zion. And I've even forgotten ukuthi kombe there was such an account. We have worked so well and worked so hard. It was a well-earned money. But the enemy just put a sign. And so if it's like this, house of Ishmael, you shall never be, I shall never serve you. Ngoba it was given to me by the house of Ishmael. Uma ungazi ukuthi a house of Ishmael, ngithi ngisho amaSulumane. And today, this morning, the face that I know, it might not be even that person, but it was just an angel of the Lord, the agent, that says now it's a time for the house of the Lord to rise. And I am restoring the same amount, but with peace. For the blessing of the Lord. For the blessing of the Lord makes one rich and add, abazalwane, yishoni, add no sorrow, no sorrow, no sorrow, no. Hayi bafowethu, thank you, Lord Jesus, thank you. Funda verse number 14, funda verse number 14. Niyakhumbula lesi story sika Abraham ethu, Abraham uzothi udadewethu and da. Angithi niyakhumbula yonke loo nto? So asihlale kulolu daba ke now. When Abram came to Egypt, the Egyptians saw that Sarai was a very beautiful woman. Very beautiful woman at the age of 70. Enlele nini? When Abram came with Sarai in Egypt, and they saw that Sarai was a very what? They were even willing to kill him. For a beautiful woman of 70, oh, you shall be beautiful even in your old age. I said, when they see you, they will say, "Hi, gorgeous." And you will look around, where is gorgeous? They are saying, "Now you. Now you is gorgeous now. Now you will be rejoicing again. You, oh, somebody will propose again." Ah, we are not aging. I said we refuse to cook. I said we'll refuse to cook away. We refuse to cook. At the age of 70, they say, "She's beautiful. She's beautiful." Yangalali inkosi nje, "She's beautiful. Angaze ngibone ubuhle obunje. Bungishayisa ngovalo." And the king tried to think and they say, "Should I let her go? Should I let her go to somebody else's house?" And then the king said, No, bring her in. Ngicela nihambe nami." Lo baba uhamba nezethembiso nomkakhe. Big promises. "I will make your name great. I will bless you. I will curse those who curse you and bless those who bless you. I will make your name so great." Yet uhlangana nendlala. The journey began. Ngoba kunezinto ozohlangana nazo ngenxa yendlala. Indlala can drive you to the house of slavery. But out of the house of slavery there is a treasure. Kunengcebo esendlini yobugqili. Leyo ngcebo ibe eyababe bayiqoqela abalungileyo. Wozani, sondelani, sondelani, sondelani. Are you willing to get this? Now sebefinyelela endlini noma ezweni lika Faro, bambona umka Abraham. Abraham kuthiwa waqamba amanga, but Abraham discerned by the Spirit. Othi nginiyeke. Watshela uSara, wakhumbuza uSara elinye iqiniso. Can I talk to the matured ones? Oh baby, so besibabone. Because the wife to Abraham was a sister to Abraham. Because in their tradition, they do not marry ngaphandle. Kodwa babeshada ngaphakathi, they marry inside. Now they have come to the covenant of a husband and the wife. But because where they are going, the beauty of the wife is needed to soften the heart of the king. The king was not going to bless Abraham if Abraham did not give anything to the king. Uvela yedwa ongizwayo. There is a gift that will provoke the provision of the king. That gift will come from you. Don't stop crying ngokuthi mina isikhathi sami sendlala. I have nothing. I have nobody. The Lord has deserted me. The Lord has let me out from my father's house and taken me to the desert. And when I come to the wilderness, the Lord has caused the wilderness to be dry. And then now I don't have anything. But Abraham was smart. He began to move with his wife. And then he looked at his wife. What ngizotrade ngani? What will I use to trade? And then he saw the beauty of his wife and said, bazongibulala bamthatha. Ongcono angibanike before. Hallelujah. Say Abraham was a giver. Awusho ngizwe. He was willing even to give his wife. Isho, isho, isho. He was willing. Ngiyazi ngiyasheshisa kodwa isiNgisi lesi, he was willing. No, ungasokoli bhuti wami, sizukusho ukuthi nikela ngomama. He was willing. He was willing. Isho tshani, he was willing even to give his wife. And he gave his wife. Yes, funda sis. 15. Yes. And when Pharaoh's officials saw her, they praised her to Pharaoh. Kahleni manje, kukupraise ugogo. Okay. Glory will frustrate you. Glory, glory, glory will frustrate you. Will make people to go and bow before the king and say, "I simbonile, akamuhle, uyagoduka, akekho njengaye." Bekhuluma ngogogo. The challenge here, when you've got something and you do not know the value of it. May the Lord open your eyes to know the value of what you have. Yena mekangena eGibhithe, he thought he had nothing to offer. Until uvalo lamshaya, hey, wathi bazongibulala. Let me release my glory. And the glory touched the heart of Pharaoh. Yes, ma'am. Sengiyavala. And she was taken into his palace. My God. He treated Abram well for his sake. My And God. Abram acquired sheep and cattle, male and female donkeys, male and female servants and camels. My goodness. But the Lord inflicted serious diseases on Pharaoh and his household because of Abram's wife Sarai. Wait, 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 wait. The moment they get in, kwenzakalani? Inkosi yadedela izimbongolo. Male donkeys and female donkeys. Inkosi yadedela amakameli. Inkosi esilisa nowesifazane. Which means kahle kahle la kuzoba ne-product ne-reproduction eqhubekayo. And kwalethwa izimvu. Male and female. Wazonikezwa izisebenzi. Amen. And then wasethi uNkulunkulu, "Now we have done well." Now the Lord said, "You have done well. Now I'm going to afflict you." Inkosi yasengena, inkosi yasezulwini began to afflict not Abraham saying, "Ngithatha umkami," but the Lord himself started to touch some buttons. Yamcindezela left and right uFaro. And Pharaoh began to be restless. And then he wakes up in the morning. Already inkomo seyihambile. Already amagusha ahambile. Already imbongolo seyihambile. Useyabanikeza uNkulunkulu angimazi uFaro that night ukuthi wabonani. But I want to prophesy to you and say, whosoever have your possession will dream and not be able to tell people ukuthi ngibonene ebusuku, but you'll wake up and say, "Take everything, just take everything and go. Take what is yours and go. Let me have my peace. I don't want any business to do with you. Just take your stuff." And yabazalwane, kunento yabonwa uFaro. Kunento yabonwa uFaro ngalobo busuku. The Bible just is without words. Ithi into, and the Lord afflicted. Yabona umuntu waba kwi nightmare. Yabona le nightmare le ngathi ungena esihogweni. Wena uthi ngathi uphoseke emgodini omnyama. I don't know what Pharaoh saw that night. I don't know what happened to him that made him in the morning to forget to say, "Here's your sister, bring our stuff back." Am I talking to the right people here? Take your sister or take your wife and bring our stuff back. But he wake up in the morning and say, "What have you done unto me? Uqambeleni amanga wathi usisi wakho lo, yet is your wife. The Lord has afflicted me and my people. Please get out of my sight." Ngalesikhathi ethi get out, he did not leave by himself. Wahamba nezimbongolo, wahamba nezesilisa nezesifazane, wahamba nezinkabi, wahamba nezinkomo, wahamba namagusha, waze wanikezwa ngisho izisebenzi, wahamba nazo. The Lord shall restore whatsoever the enemy has taken from you. I said the Lord will restore, and when he restore what the enemy has taken from you, it shall be doubled, it shall be tripled. I say it shall be doubled, I say it shall be tripled, because the restoration of Jehovah God is not like a restoration of any man. So when we say restoration, hey, bathandwa inhlanhla kholo Jesu, we are saying whatsoever you have lost, it shall be brought back unto you. And when the Lord is bringing it back, it shall not be the same or equal to what was taken away, but it shall be multiplied. In the name of Jesus, it shall be multiplied. Angazi ukuthi yini abayithathile, but I am saying it is coming back in the name of the Lord. I say it is coming back in the name of Jesus. Your joy is coming back. I say your joy is coming back. I say your job is coming back. I say your job is coming back. Bebevalile kodwa ngizinkulu inkosi enkazimulo ithi angimemezele ziyabuyela ziyabuyela izinto ebeyintshontshwe isikhonyane uthi ngiyokubuyisela iminyaka ebidliwe isikhonyane. enemy has tampered. Isitha have tampered with your glory. Maybe the witches and wizards, they've interfered with your fortune. Can I speak it as is? Ngiyazi phela ukuthi abazalwane abasindisiwe babafunda iBhayibheli lezulu bathi inhlanhla yabahedeni. But the Bible says kukho konke akwenzayo uyokuba nani nenhlanhla kukho. Ngiyazi abazalwane abasindisiwe baneyimanga nje banokubhala elinye nje iBhayibheli labo. But the Bible says uma uyabusisa lo muntu ongami izeluleko zabo angithi ongema enkundleni yezona bese lithi konke kukho konke uyokuba nani. I don't know. Ngiyazi ukuthi abazalwane abasindisiwe futhi mina ngishumele ey'timeleni phela wena mhlawumbe ucabanga ukuthi wazi ukugxeka nje wazi into engekho kuyashawana lapho ukuthi ungene nje ukuthi ubagadla ngenhlamba. Ngizwa uNkulunkulu ekhuluma noJoshua chapter 1 athi le ncwadi yomthetho ungavumi ukuthi isuke emehlweni akho athi odlinza ngayo imini athi mesethi kukho konke okwenzayo kuba nani nenhlanhla. Yazi ukuthi abazalwane bathi lento yenhlanhla yinto yabantu abangakholwa. Thina siyakholwa sinesibusiso. Lalela, isibusiso comes with terms and conditions. That's why kuno tithing, no first fruits, abani ama terms and of what? Of a blessing. That's why kuno Deuteronomy 28 kuyakuthi uma ulalela nokulalela, that's what? A term and then the Lord will bless you far above all the nations of the earth. Your name shall be great. And because that was a term and, but fortune, you don't work for fortune. Okay, nginiyeke. You don't work for fortune. That's right. When the Lord returned the fortune of Zion, we were like them that were dreaming. Praise the Lord. Now, ngicela ubambele as I'm closing. Mdlozo, I promise ukuthi ngizoba mfishane. Ngicela uyibambe le. Ukuthi when God began to work out the blessing of Abraham and Sarah, Sarai and Abram that time. And then when he worked their fortune, and when he was working their blessing, when he was working their multiplication, he put the wealth of the enemy into their hands. So njalo uNkulunkulu uma ezokwenza something, at times will allow you to go to a certain place that is not pleasant. Uye endaweni engathokozisi altogether. For what? For him to bless you. Learn to stop complaining. Awuyeke lento yocomplaina. Stand on your feet. I'm closing. Learn to stop complaining. Awuyeke kuba umzalwane ohlale ecomplain. Awudepende kwi-wisdom kaNkulunkulu. Praise the Lord. Ngizwa umzalwane, ngezwa abazalwane behlabela bethi ngizomethemba njalo ngoba uyayazi indlela uzongihola ngesu angiseke limpela ezulwini ngolanda ngibonge phakade wangethula umthwalo wangishiya. Ungagijimeli lapho sizini oluthi ngizo wangishiya wangethula umthwalo kodwa awubambele ethi ngizomethemba njalo ngoba uyayazi indlela uzongihola ngeso angiseke limpela ezulwini ngolanda ngibone phakade wangethula umthwalo wangishiya. Job chapter 42. I'm closing for tonight. Good restoration. My brother is coming back tomorrow. To take it from here. Job 42. When every terrible thing has happened to Job, children were taken away. Abantwana bathathiwe. They were killed, bafa abantwana bakhe. Alibonge igama leNkosi. Donkeys, all livestock, imfuyo yonke yathathwa. Alibonge igama leNkosi. Wahlekwa, even his friends rejected him. Alibonge igama leNkosi. But I hear in chapter 42, the Bible said the friends of Job were afflicted and they came to Job and they say, "Pray for us." And Job began to pray for them. And God did not just answer the prayer of Job, but God restored everything that was taken by the enemy. Empilweni kaJobe, even abantwana bakaJobe, his children, they were beautiful. They were so beautiful you could swear ukuthi zingilosi. These are not people, but these are angels. But these were the children of God. But these are the children of men. Abeze ngokwentando kaNkulunkulu in restoration. Somebody say, "Restore, oh God." Hallelujah. Somehenteli basaya. When God, oh Messiah Atahaya, I feel like announcing that somebody will begin to dance because the Lord will restore. I say you will dance because the Lord, you will celebrate when the Lord restore your fortune. Whatsoever the enemy has taken away from you, whatsoever the enemy has taken. Yeah, we are getting back our fortune. We shall celebrate. We shall dance. We shall sing as if you are dreaming. Lalela mntakwethu, you'll be not dreaming. But it is the restoration of Jehovah God. The same way our God restored Sarah. He restored Sarah back to Abraham. Wengasahambi yedwa Sarah. Wayesephelezelwa izimbongolo. Esephelezelwa izimvu. Esephelezelwa amakameli. Oh my goodness gracious me. Olama ya halasia. Lalela mntakwethu. Ngizwe uNkulunkulu, ngizwe uNkulunkulu mfethu. Uma uIsrael ephuma eGibhithe, uthi uNkulunkulu, "Tell these people, tell the Israelites," batshena abase aba-Israel ukuthi abahambe, nciphisa kancane mnamona. Uthi batshene baka-Israel ukuthi abahambe beye endlini zalabo kade bebagqilaza. Uthi baboleka igolide nesiliva. When the Lord was returning and restoring the freedom of Israel, made to Israel ukuthi aphume negolide, waphuma nesiliva, waphuma nediamond yase-Egypt. I say in your suffering, you shall not come out empty-handed. You're not hearing me. I say in your problem, you shall not come out empty. Oh Zion, lift up your voices, rejoice, because I hear the Lord of glory. I hear the Lord of glory. I hear the Lord of glory. Zedeke zedekayata. Yebo. Yebo. Ziyabuyiselwa. Aw ziyabuyiselwa. Eh ziyabuyiselwa. Eh ata. Ziyabuyiselwa. Come on, lift up your voice and begin to mention those things and appreciate God for restoring your health, for restoring your joy, for restoring your love, for restoring your spirituality. Yeah! Bazadaka zedeka dakabaya. Yeah! Elia habaya. Yeah! Zekadaka rezadakaya. Come on, keep on pushing. Claim your possession. Claim your blessing. Claim your possession. Whatsoever the enemy has taken away from you, it shall be returned seven times. This is your time. I said, this is your season. I senayo tamaya. Redikabaya taliata. Abara bara bara ba. Abara bara bara ba. Etiaka paresante. You shall not come out empty handed. I say you will not come out empty handed. I say you shall not come out empty handed. Yeah. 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 Makataka rezedekepe. Edeka barazandakaya. Terezedekia rasonta. Shaleta mareta. Rakatakatakatakatakata. Yela ya tabo ya bo. Ya pare antore. I ay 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 ay. Ay ay yo te shamo. Shedededede poshete boya. Yedekimo mosaya bo. Ine bayande diala. Siyabuyela. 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 Your joy is coming back. I say your joy is coming back. I say your family is coming back. Unity is coming back. The stolen blessing is coming back. Yeah. Bara, bara, bara. Zelia de Basi. Shanteni and Omosania. Yenaya. Yelaya. Yeah. Yeah. Para. Zedeke. Reke. Siyabuyela. This is the season of restoration. I said this is a season of power. I said this is a season of restoration. I said this is a season of power. Yeah. Shilelelelele baba ya. Sone she ana sone ana ayahloma mafa ayahloma nanti izulu lihloma nanka amazulu ehloma naku kulanda izinto ephaya phaya naphaya thabaya yababa ipu elamayon yana mayateli mamaya selelele baba shodi kamaya telelele bosaya tebu elamaya maya joy. Selelele anama sule alaye sheli aya ya. Kwagijima imbongolo namahashe zisuka eJerusalema zigijimele loDibhare ukuyobheka uMephibosheth, because when the time of restoration have come, Mephibosheth was a son and a grandson of a king, but who happened to live in Lodebar. Esehlale Lodibare ephilisa okwephara ehlala engenakudla ehlala enhluphekweni. But when the time of restoration came, the voices of the voices, the voice of the voices came from above and visited the king by the name of David. Wezwakala uDavid ekuseni evuka athi ukhona yini oseleyo endlini kaSawula ukuba ngimenzele umusa ngenxa kaJonathan. Elamasa baba ya tometa shikisi kisiti kete. Hey, lalela, bazokufuna ngisho uhlale emjondolo. Hayi, elabasaya thamaya, bazogibela amabhanoyi bezokufuna, bazokwehla kuma-Mercedes bahambe bekufune, because there is absolutely nothing. I said there is nothing. I said there is absolutely nothing. I say I have nothing. Yeah, mama. Yeah, ma. Yeah, ma, yeah. Ayikho ngisho eyodwa into eyovimba isikhathi restoration. Kwalanda isichwala salandwe ezweni lendlala, seza sikheleze palace, sathi, "Who am I, O king? You are bringing me to your table, but I am nothing but a dead dog." It does not matter ukuthi izwe selikubize ngani. It does not matter ukuthi inhlupheko isikushaye waze wafinyelela la ozibiza khona ngenje efile. But when the time of restoration has come, ay, ah. Ay, oh yeah, ay. Ay. Yes, Lord. Ay. Ooh, eh, ah, ay. Come on, Zion. Ay. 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 Eh. Once more time, lift up your voice. Ay, eh. For the last time. Ay. Eh, ah. Eh, ah. Eh, ah, eh. When the Lord bless you, you'll be like dreaming and say, "Hey, yeah. Ooh. Oh. Eh. Yeah. Eh. Eh. When the Lord bring everything back, rejoice before the Lord, for the Lord has done wonders. He has performed miracles. The Lord of hosts, the Jehovah is his name. You'll be lifted. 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 Oh yeah. For the last time, hey, yeah. When you count your blessing and say, come on, clap your hands and rejoice. Ya, hey ya. Hey ya, hey ya, hey ya, hey ya. Hey ya, hey. Oh Jesus! Oh Jesus! Hallelujah. You will sing a song without lyrics when the Lord restore your fortune in the name of Jesus. Uyozozama uthi, "Yazi, ngifuna ukuhlanganisa amagama, but there is nothing I can say." I will praise him with a song without lyrics. When I say "Mkhulu," it will like I'm not doing anything. I can't express how big he is. And I begin to say, "Hey, yeah, hey, yeah, hey, yeah, hey, yeah, hey, yeah, hey." I see his goodness and mercy, goodness and mercy, goodness and mercy. Yeah. Hey ya, hey ya, hey ya, hey. I see his goodness and mercy. I see it. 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 I receive the restoration. I see restoration time. Restoration time. Restoration time. Listen. Listen. When the Lord restore the fortune of Zion, this season is your season. I said, this season is your season. You shall be restored in the name of Jesus. I say, your joy shall be doubled in the name of Jesus. I say, your fortune shall be doubled in the name of Jesus. I say, your finances shall be doubled in the name of Jesus. I say, your problem shall vanish. Carry your hands to Papa God. Father, I thank you tonight, for you have said what you wanted to say through your vessel of honor. My Father, I pray that I did not just speak a word, but Lord, it is a rhema word. It will bring a supernatural turnaround in the lives of your people. Thank you, Lord, for increase of good things. Good news are increasing in your life. I say good news are increasing in your life. Day by day, week after week, month by month, year after year, good news shall increase in your life in the name of Jesus. Elamaya hatumasaya. Listen, listen, listen. Rebecca, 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 the wife to Isaac, Rebecca, went to her husband and say, "Give me a child." And the husband began to be angry and even ask, "Am I God? Ngabe nguNkulunkulu uma uthi kumina nginikeze ingane okungcono ungibulale?" He said, "Am I God?" But the day Rebecca conceived, he did not conceive one, but he conceived two. I wish somebody is hearing me. The other child is a child of a promise, but the other child is a child of the areas. Bekumele athole umntwana. Because kubo there was no history of twins. Somebody's hearing me. God will pay you and repay you. Oh, you are not hearing me. I say God will pay you and repay you. Iminyaka that leminyaka eyadleka bengamnamntwana. Ma uNkulunkulu esembusisa ngumntwana, wamnikeza ababili. Wathi umntwana wasendulo nomntwana wamanje. So this shall be your portion in the name of Jesus. I say, so this shall be your portion in the name of Jesus. You have waited too long for the job. Waited too long for the job. But the Lord has come to give you the job that will pay you for the current years and the current time and the time that was eaten by the locust. I say, you'll be paid better. I say, what your eye have not seen, nor your ear have heard, what does not even entered in your heart, it shall be your possession in the name of Jesus. I say, it is your possession in the name of Jesus. Hey! Oh, what time is this? I said, what time is this? Say, it's a restoration time. I said, what time is this? No, you're not convincing. I said, what time is this? I say, what time is this? Your time will be restored in the name of Jesus. We are now going home. Go and tell your children, tell your dogs and your cat, your friends and your enemies, your neighbors and your haters, those who hate you, tell them to do not miss this time. Tomorrow and Friday, because rain or sunshine, we are here. Rain or sunshine, we are here. Mina bazalwane ungacabanga ukuthi ungangi-intimidate ngeyihlale empty. Forget. Before COVID, God prepared me wangithumela eGoli ngishiyeni la no 10 ngihambe ngekubantu ababili. Ngibashumayeze ngibagqokele isudu ngibadrivele. Ngifaka Nginitshela no 30 la so. Ngigcwele lonke lesonto and I will go and take a flight. God prepared me. When COVID came, it did not affect me ngokwehlalo nangokwe attendance because God has prepared me first. So whether people are 10 or 20, I will preach like the house is full. And the grace of God will be sufficient. And the anointing of God will destroy every yoke of the enemy. The Lord bless you and keep you. The Lord shine his face upon you. The Lord cause you to prosper in everything you do. May you receive and locate your restoration season in Jesus' name. May you not miss everything the Lord is doing for you in this season in the name of Jesus. Go with the blessing of the Lord. Maybe.